что бы сегодня вечером приготовить. Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт. Эдер эрчимне хорсун хадуат сахабыт сарына ситихиля хурбанит Семен Борисов онны кине ологонаргыха кыталыкты нарыннамчы театр онны кине бир чалхай артыха Татьяна Лигантьева. Ыалжытымсак сахаманы ыала саңа жыл алыптах күннерегер сахабыт жонугор жол түхүлгетин терен беле хунар үтүүгестяхтер. Үтүү күннен күндү Саха телевидениетин көрөтчүлөрү эканан асчыттар бери үлөтүн үөрө көтө сагалыр. Ырдаатчы мен Мария Столярчик. Асчыттар бери таксагыттан ыла манна араас жон келем барбыттара. Кинер кытта алтыамын сахабыт норота олус таанын мындыр өйдөк талбат алаанына кабиттен сого мактая көрөмүн сырыяй. Бүгүн эми биякка жол түйүлгөтүн тарыя келилер жекерген Татьяна Лигантьева ытчат уанна культура политикатын туйгуна Саха театрына тыската уанна ыал ага багылыга Семен Борисов урбанит. Үтө күннөн күндү кылчыттар быт. Жәрі бейін бейге туғасты ұты, ғаңа жыл бұт жүгаған әрер, ғаңа жыллағы білуді ағыл бұт күткі хилақ кәлбекке болу ден әрене бейін. Табы бүгін ғылғат еттен, бой оғыттан әт астық бұт. Бұл мана бейге сиыр әрі бұтыттан маңдайғы чағығар сиыр әріға қыратық Болгомто урын туран, да? Болгомто урын туран. Ыгарылан да бут, ол кәнеттен дуковка бут игар. Ыйда бут. Тоғамызды харылы бутте. Тойда қабылдағыны бұ, уәдін соғы бәйтігер инерін күрдік. Аха, бүлі таққабатын күрдік. Дуковка урын кәсі таққаны бүлі, ұта таққан. Аха, сөй. Екіс білдері? Бұл мәнді көп болағанда өлі ағы болын тірейіне кемер ең аттығы тойден тұқыдан тұқыдан бұрын амбастан дүнің жылы сөйті папа деген бұл бұл саха құрттаған жолы деген бұл. Айу! Сәм, ол қолда ғар егін әліне артағысында кетірі. Идейла бұндар яқадылы әйім, бұл екес білдері? Аха, бұл екес білдері болағана салат. Бұл күті яқылы кәлі әрі Антон бұлдағына... Үсі үз бүлі дәлі? Үз бүлі дәлі бұлдағына атыз фрук... Десер? Аға, фруктова, яны болына бүлі фруктаны кейі арастамынды декорацияла базаға орыда, фруктоза басаға. Антон мен бұлдағына зонды көлдірем, қандайра атынлық тұқ. Асқыт атырты көлдіққа, наға фантазиала жұндар кәлін тұрыры бекен. Мәне кем бардың тол көлдіңірі әйде кәргені түгер? Мен кәргені. Оны мен әйде. Аға, тұн, бе әтеттің бардың әркейі. Жағыр. Аға, кене бұда менігес болы. Онтын мені болағына көрті халаттар, бірі мелкей моторикалақ тұқтырыр болалар. Сәп-сәп. Жағалығы Семен әккін тұппытынан, саққа бұғақтың тұппытынан сағала бей көрсеті көрсеті бейт. Бастан Таня тұғынан көрсеті қа Таня ән театрға үлілебдің ғыратта. Олы сәлбек ору, олы толыр бұтын қаған әрі мен интервьюға істі бейтім меқанар қоған ұролары бері, қоған қыз ұроларын берәлілер ген. Білеген тұған не кевіккені, оны білеген даған ұлықты. Мен оны тұға кейіне ұроларын әптімсі. Кейіне ұроларын мен қақындары береді көң қоғын ұролары берәлілер ген. Онтан бұ театр бар, мен үшін ұғылырын үйім. Әп, онына жә онына жүйетірі. Онында білен кинаға оруларын олар еділер? Білен кинаға өттен... Күліле қиын оруларын? Өттен, етейін күрдік берәділерсі. Өттен текім Аркадий Михайлович Новиков болын еткені кинері ұраты. Мен атын қачты олаға беттен өйден көрін етеке еуе бәдіға түттен онына соғылық үйе. Арулын бейді бейді. Оның әне жердіған? Бәң бәғін әне жердіп болағында. Оның атын кейіне тұқтатығым. Оның кейіне де Нострадамуста. Ол ине. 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 Ол
Ох, тиспит тақсалек, тиспит болағаны. Хитті итті нен тақарайын? Саңа Холуна старастыр бути, колабор, хотя бы леген, а на гуяга YouTube пар болан ха аборюрди, YouTube нам корабит, ага, а на Instagram га те страницы даре корабит, деньги на работу, деньги сэ. Ли, кундете нар, кучек интернете на старе, когда хана интернет как хат на табир, эн хат на олог, ажда я реально сильно чует, ага, ага, он то себе кида олог, там буду вот так вот. Там буду вот это он на хинди. Иоллана, бу хотротата, де убага дурюте, идехе дурюте, имбол бутгарна бин убайбар юхаюлюгетиянна. Камелеста. А камелеха. Анда чембериндерекелли. А, эретте. Эретте хенкелле, анда блигин сакай хакавут сирикаратчилерген, мана хадда интерене дикастер кахабуйген. Того арыга сирары нахарытыгар бухарабын еди. Того дитакка бу отобастан туран кине биле таш өттө буган кратык катаран биле куарашкан этергелы куарашканан кине биле суугун каанын ийгериңер. Тахагыр итен биспе. Эп улихим боллааны биле эти бастан харазу ылдыбыттаганы духовканьян бисте пурын суога туук бару тахарабаты алдыраа кодан каалар. Антын ий жекерген дигер үксе бу традиционный бейби таспытын ахыгыту эбетер кулубра араз дайду кухнятын блюделерин экспериментлан астан ахыгыту отдороготту. Ата экспериментны уттаганы он неделяе те алажылы. Эбетерна бар болу. Тоғой етергенге халгын араз дырга, аны тоғары идея киренкелер, аха, аны ол болуаны, аха, тоқтақ болуын, аны оғыт вирия толы, күйе толы деген, аны тоғары хеті хилер болуылар, олай ресіп тағары не аны. Юрий болуын, е? Деген юрий ләхтілер болуын? Аха, оны қандар амырар болуын, кемер әткілер болуын, ұта ала жеттін ұрды көлі күнде қағы болуын. Ханагарын нүкүрдүк да таня. Атак том ям бар да чыкты. Аю, грузинская доктору билүүдөлөрү. Тана бу итинне кастыры кергене мастыр. Мен бул маанаттан биле андары ари хутур гоос кынан баран плов астывы ура. Онна үрүлдөр битигер кандары биле кихидер ивнага үрүлгө хасердер деп атыран алажы хатын улданы шеба болачы. Hep teher rutiyelleri canım, bilin tanya poğuk olur o. Aha, opuska olur o, opuska olur ki gündür gündür rutiyeler o diyorum bunu. Ama sen can gecikti, utip bana gidiyor tabii. Aa. Onlar o dünleri o kadar masumuna kata hala, kata hala aldı. Tüle nasıl masumuna o diyor kadar. Ama tabii ki aracılardan diyebut. Rejimden. Aha, rejimden. Ne diyebut onunla. Ben ага, вот это хибир это туран үлетеген бара. Кени халатта хок киенен булдага ди. Бүгүн сөздүктөрүн нан манда. Түргенлик асканылар бүлүдөлөрү кадырачылар анда бүгүн нахажыгай мосуй бут. Жекерген келбиттен нахажыгай кии бере. Түргөн бүлүдө бу түргөн ас инжебекке. У эпит сита олох дыргыйда студени бир кына Семен олох мастерской байдык мандыга ха кутар инжи. Олох тоқ бар үлені сүріні бартын же кергенен бартын таңы бағылы кетті. Садача тұрырынан өтеген. Қолыбыра жол түргеті ұлықан бай бірай өтті. Оны үйді бұл же керген бірай өтті. Же керген бірай өтті. Бұнан баран үйді бірай өтті кергені деп өтті. Осын өсінен сөмін әл бай дейлерді. Нәл бай дейлерді. Оны ұлығаны қандығын нәрі талан, ол үйтар бұтыған ордырын ұнатанлақ бұтты. Манды құлақан бір егіталар тәрерге қалын қаманды, әрелі қамандан ады бұл да, Семен? Қонлық бәу ұлла, қаз бүлді қолыра бұл болар мероприятиялар, әлбәк тегіттен, әлбәк профессионалына қамандырттан тұтылықтақ, ерірі кейіттен тұтылығы ол.
Онтон бу проект ковра биһи дәвитүс путаман мекетер буллах путна мин хамай көһү күһүм өйүм бер эбер киһи мин кергенем булды. Таняга түтүм бу аны токуй докваре кидемми. Давай буруулан көрөк кай. Токуйдан буруулан көрөк та жоно хаддар мандык тардан жоңга мандык хаддар бу проект үчүн баатык этерге мүчөлөр жүрүп подавайдан давай мандык боровонду кали. Ата маны урбанне тере дуалах ки терьере боло жана бар простой холовра специалист. Атан тебе брейга боло же мана тох уратлагы брейга касыл мүдүлөр. Бу уллагына офсая бу 90 күн күнгөр түрдүһүм болот дигине. Быйыл. Быйыл ха 2 айын боллага ди. Бастыкы айына бу мана коракка үһө кабыл буда. Антон 2 сайныгар боллагына бу эме коратты жаат. Онна дой двор we have you. Ай терибит. А терибит. Онны мен жон таңаран бу динахти абилис пеотен уланнар аха тута бу аха тута күлгеттен жерлерге жаларанлар онна той эме дине жонго бүйрүй да уллады. Антон бу ховраки үстө жол күлгете деген болду. You have you on ikki ta korakka ürekka onna bu ontan meti jonlar bu ürek kan yetten me hatlara hengari ni ılan bir hile bil ılan me dokpaya ki bu kühün me hangi da ah teriye kadın diye bu da doktor bu tane diye bitir ona hatlar bir me tane bir me tokuy daha mı varım kolun okay diye John hengar bir bollagana John intrihir gelip bollagana Оңрук кайды. Бу оннан бюджете на улакан доктор Перенги, улакан бюджет доктор. Улакан. Быйыл хана жылга бирин бирис токпу. Быйыл бунда ана табиги хана жылга ток күндай кирете машиналары. Аю. Туратады бут. Машиналары. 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 Кагы даганы. Кага. Бу онда гана күндай киретене жон хака хака хере олоп тактыра бу мәхәлле олоп тактыра нәһә шүдүк төбелә әтле бу да бу ари үдүк нәһә популярна ари үдүк имасына дә оно хәбләнне дә улыһын хәтәр җон багаханатын толырым мут кек кадә аһа истәмит онда җон багаханата толдун демит бу күндә кирәдә мәсәләләр турыштар икедә ике ха әп онда оллагана оны таһанан тәнме бигене Мәхәлләк олохтахтыра дагын хәңәрәлләр. Бу дигән булганы мәхәлләк олохтахтыруга ринҗе мит бу готов сәне летом дигән бар ди. Аны улларына онны токкыдан барымыт кыдай трактордыр. Аа. Кайстыбага нарга. Окко синтай трактордыр эме турыртта дип. Вот онны улларына тон букка алка эти котол Олар жан эми күтөк надир терилдерин бурандар. Аю, кандык площадка булары жол түзгөтө. Бу жол түзгөтө онда ана токка триум спорт урагайга. Онда буланнан тура. Хамай улакан түзгөтө. Хамай улакан. Албетте кийини батарар. Ага, хамай кыргыбай. Онда те бу жогушка корат оттотугар бар. Хамай Лухан, Киен, Хырдык, Гүлін артыпыгар бар орғайга. Бұл бұлғы те болары турат проекке бігі үші бейіп тоқтақпыт. Бұл әтір ғылы сюрприз. Ол бұл анаттын бұл әме бігі джекерген бұл тарыптан құрдып. Жонға кәлбіт жонара көйер ген бұл батақ. Бені орлағына үші бағайы бұл кәрген мінан әме тұқтыдан барамыт. Бұл тұғы кәлбіттер жонылық тағы. Ол бір әрі қоты кейді білеті ұлар қықта, оларын жүріскеге кәдір қығы қолданы. Оны қол бата. Ода үйбірады, әр? Оны бұл маңдықтен кепсе қынады. Әке қол ұра тұрқтен. Жүмпуға кәпсе қайтедің түнкі бір. Бұл қол ұра концерт болар, де? Концерт болар. Онда бұл концерт болып бұдың кәнеттен қол ұра Мәнне келбит регионнар ылалар, олары бигилән тиһидә. Аны полачыды. Антым булганы бихә бу хыриге һәм уратып үткән бу бихеге
республика бит. Икки улуугун, икки районун биге жонун хергетин тогуру жолу академиет. Улата? Улатата түгүт же. Бу биге оглонду бу атты. Бу тажа күлэдди площадкага интаккарды. Аны уллагана биге токкудан барамбыт. Икки районга улата бирди концертке бирди район. Детская площадка, давай легче ходи. Оно кайтах я. Оно у нас эти люди были обыки, мне тут у нас ол улус улусатор вала, ол улусаторен дега тарданлар. Тарданлар оно ол, ага, оно во хох, он бир, талан бирер, бири воллагане тебе бу, бу манну бу бу манну булус. Келен грискитен бийиттен ылынды. Айо, грик кутанак белек. Биле ток ол токтор бу кол бураманды биле технически өттүнөн аттак кана ол улустар бу датын билечек. Киндер сюрприз биле хымыктыгар эриктер аман угаттыбыт. Он шу баванлык ихит турар болот прозрачный. Ол ихке ковура ток бар оройондар бар табалдар. Кораптыт та бар. Хэп жатай бит та бар. Бартын он ногам барам жол хамай билбите ихке кый бүкке. Чана ики басына кайлактара ол үбелектен анда кумуска белектеген тамамдар. Бастан эки улусты бекитиген өбүлү онда тани улуу болот. Анда чана хандык багарар. Хандык багарар улус аны улданыптан биле улус колубура ток багар молжожны дэвет болун ора или биле көлбелер багалыктар да болун көлбелер да болун бэдерен ол баарсында колубура кайын эхлекке дуу или бу оройон мут кийнеге каалдыра бутту деген колубура ага тугада площадка да Чубайди, эти кадык идеи крачанга да яна хая тагади. Тетте дагади кадык эти кадылы ого бийдини кахта хонгорор ге жүстя хонгорор оне индик үчүн саналыр. Да эппитин бу дуковка алгабыт. Бул эппитин яратта фольганна тухна бут. А дастети бул бакка. А дастети бул бакка бу огуротахан. Оротан бу тула гарнира болот. Гарнира болот. Бу хам. Ой, начуга же. Хайын эни кесе барбекюга аракка болот. А, барбекюга да аракка. Магын ике арыга буһарар бар каябатаган. Тамы ошонун же бар кайыбын. Биле манлык онан манан болушкундан ийин туттуба. Туттуба. Бебарасыңдар булдан. Билем булдан бу илинне. Көрөм булдан. Ора ким Туги хевлюрне, колобра, бо пиересте куду кахе. Ја колобра на хандук биде тух тух тава пут. Арас он мене спиесија куда тава пут. Тоа е така, бо бијеха, бо пиересте бит тава лар, тоа бит тава лар вонна. Бо хаме дје опут маспут полан бо ароматен, е? Вонна сетен хмарен, аха тупсара. Тимьян. Ага. Ану уллана бу отой кырады кана дук болура. Андыдан барактан талан. Көрөп гөтө кырыгы бай. Анда ке. Ага. Онда мета хмара даганы. Ортотугар ураң тоо. Ага, де бетер мен таштырып, дарма тақпай болады. Бистер пайсында ол. Бет улахан тарганда ондай мен. Ити сого копатын кереги. Ити копатын аха, копатын аха. Бир да корочкала. Ити бир колбура хага жылга 90-ню 4 күнүгөр болот дейти. Жол төлгө динги. Ити 90-ню үй хага жыл басты күнлөргө. Арас кенсет брот театрдарынан ген токпат күнгө барда кенсет брот болот. Эги брейк топоратлак болот. Таня ити чагар кенсетне чагар эне питтак болот. Кевсивинде жангодем на хак кечек алмай деп. Аны болдан ары чыктык татар болуп таң экен. Реклама амаса тагастын. Бул бол иттер шу деген нөмер эмне? Жан билдин. Аха, антан бидде кесен ягына деген. Мен болдан ол жөнү кетти кепсетек биттен атын жоңго тарахатан. Аха, би кепсетек аха, кепсетек пен кирди кирип кетиек барым булай деп. Антык бу ким Москва корак корак артыбыт.
арыча туура атыны киллерэри ол кемге бирақасты кенсет болар болан де жон де атыны үсті бағарылда ол кейін бұл елкінің үрді бұл айу елкіні елкеден онына бұритың үрді бұл айу оны гей бұлланы тоқ неге бұл Бля, масина, рыларь, кстати. Папа нам, папа нам, ингендер. Он, бля, рыларь, кендер, рыларь, кендер. Йока, это да? Йока, он на бурита. Ага, да. Тем, тенга, бурита. Ага. Была она, где джамбутон каддар, мне тебе ири бу, олох путун, бли, колбур, кемми дигар. Ah, kini dalam istilah. Kini dalam istilah, masa nak tahu. Masa nak tahu itu. Masa nak tahu tak kau bertegar, kau bertegar, nama-nama orang bertegar kita bertegar. Dari kini dalam istilah, kini dalam istilah macam mana? Lihat benda nak dengar. Tuan dah beli yoke kajian. Karya. Karya. Hanya jual masker ni tak ada yang dengar. Abu yoke ni kita kerja tambah ramai. Anta yoke ha, mai beli mungutan, beli hajar kene. Ah, mungutan ni. Ана, он на губу, ага, бля, жюри лыр, хайир, волан кие, доктор ки. А нынь, ты кевет, она, хайдак был лутте. Кими чувай, так это на баралыргар. Сурталата. Ага, хуриталыр, да. Да, губарда, барда. Мерепетте, да. Эй, манна тохтатылар, инген. Акасатылар. Ага. Манна. Так он, а то херени, херени. Ага. Аша пакар. Ага. Он такой вот, он, кими чувай, так бидда. Бум. Ана ахарад бақ кеме біраң қаңыздырды. Кәдіқ бағыла. Онтан бұл нұхырақтыр кәлі жүпті, ұрақты көректер. Бұл. Ана оны елкені тамдығы. Аха, оны Москваға тейбіп бітті. Иккенері. О, иккенері тейен барында. Иккенерге көбелесті бі. Аны Москваға сақа олы үлелерде астан кенаға. Оны олы-олы. Когда меня галем, он рекламу не густо. А спут духовка вот да, он бремя мин тох онро картуха. А. Да, наше бы кинг бремя это кота. Ага, корень на эти витаминеры, ну кто эти нелеры виду я на. Ага. Меню хастава выпадла. Меню хастава. Вон он на нас карбинка ламбаран, то а с карбинка на был чакангаргар орбибут и питьюлан, бубай мерсева. Дима. Хеп, бу икки бите мин мин манда бранг ке бихевин. Буквия улар. Улан хан. Хеп. Ано улла ана отан бликара тук биле мене тургет тета тария джей вукам темире тук бакка. Бите манду глоску. Бутартаан. Бутартаан. Хеп. Ванна улла ана бутартан баранган бухту. Ити хахарду мирам. Бу чугей диен. Харазу такка. Блик кете кете хаган мутта. Хитерин, хартыны хитерин кете хаган. Бу на га үрдүтө хоп колура икки чайна ложку. Ха харе. Тобри туга хо харае хо тиев куду просто он. Антон ана туран туспут. Буба. Туспутун боллагана бу чайна ложку аңарын. На га ми үрдүтө хо аңарын алам. Кудан бири. Икен тумон оронги. Картыха. Бие вот она мне картыха на хахули, а хули астеры вовсе не. Он был любой заварка, не? Семен астер, кем говорит, да не кор, пистер, инди, не, били в этом косте, ведь ка, ты уже манда джада тура. Это же крутый, какие-то умные. Бухи, халат, нор тура, она халат, он был она. Бу тухни кепсер, ингредиенты бар нор нор барам бу. А, белым мағана. А, хэп. Курс түйінілім бұғарды бұл, бұғарым барын. Мен бұл күрекі гінәк бұсталатын, бұрықтыр болда саса ханан гіналдар. Оны тұқылар болдағына, бігі халат ұлылар ғарын хайрайдақ болар, ұғылан қалар халат формата. Ол емін бұл көйбі гінән. Бұтарқай гінән. Аха, бұтарқай гінән құрбатым, онына бұл майыны ғытта бұл көйтті. Бу перебилка хмутин растиролус уступка да, хабит. Ге аджапакка бастыка хмутин аджапаты мунтанья харинен.
хая баккагын кечеңин раста келдиген. Часагыра растадым деп. Хеп сибен жылан кандай тийде? Да мен жылан болду ана. Чей күндүн. Ага, бу заварка бутун. Чей бутун. Мындалам шу бадык. Бүгүн бехит. Жагында бу бастан витамин, туз, сахар, чай бүкүтүп, бу эки орду бутулга. Онна жа хернин хернен бу тени. Отомана бен да. Ховры убастыгына кын хөп, кою дегене кын хөп. Би ордана биле ари наханга кою бол бата. Ортодан бирүе эң курдук. Аха. Каттыга бир хогум курдук. Аха. Каттыга бир хогум курдук. Биги нара каттыга бир хогуга бир хогуга бар. Хевлир то котун. Тип яны бу обычны. Каттышны порошок. Казмага гынаева. А, хире-хире да лават баппыт. Onda ulana bu mantığı bu üçgeye gen, kolkutu gen bir de. Şu badık durgumadık. Ahın buhan takkır gir uje. Gülak. Durgenlik. Aaa. Kovra bile horok can. Bir de uğursu, uğdugar. Uğrallar ona kasarı çağış gülüyor. Ama bir bir bedet dağ bitine. Aaa. Bir onu kınatçı bu kovra. Ondan bu ubayım onu körüm bana. Daha öyle onlara bittim dedi. Onun da anamı da oy bir de. Bir de istene kardı. Kardı. Кимиске ден атта. Ачагына билигин табыс долору, эги бир экылдары манча. Э, реклама долору бара тура, билеттер атылган мажаллар, таратачылар бахтта, калын команда тохас, Семён кас кейле команда. Командалар кын. Оттон кичик таны, бу хуб дия ман. Тарбактан акыт хуга бит, ха? Оттон премьерны онда ток куйдадык мен дета. Таргатачылар актакка жасап бак. Ата таргатачылар гитта актакка жасап бак. Атак билиманлык атак деп сен одоран жоо манды топ күдхан лехен кайыр кейит бехе болуп сенен алты ыл тыз. Ооне. Аха, атак булларны билер де үти үлехеттер битнен де аны үлехеттер бит биле эпитнестах. Тып эпитнестах деп мен бем жом. Аймактар бу. Болсулар бу. Болсулар бу Он була маны. Бир бары бары сере. Онду куллагайди, хамай эренер чугас жоңдор күтүгөр. Ите гаяр болла кетти. Эм бир катча эргер сере болла батта. Онду ке тани халатын кырбыр, халгы биге кылгас тактоолга барык бут онна. Реклама кенттен халаптын халгы астыктып. Эфиргас читтер бери, бияха бүгүн көрүштүкөлөр Семён Борисов, анда кини кергене Татьяна Лигантьева. Семён начугай убаха этин бии духовкага ахка бары пуппут, антан Таня халатын кырбы турар рекламаны реклама дебекке. Жара, телле кырбатын. Бу билген лук бутун хары гана баргалып. Ол кайта лук бут хары бул бутун кенеттен телле бутун баргалып. Телле жакын салатканады. Бу телле буллагыны уу инеп телле бэти улак бул. Аны уута түргенде көтөрүн курду ип бити арыга. Хоркойду. Хоркойду. Сеп ачана деттен халта урабыти. Халта урабыти. Биска бутен меха бу сыры тёркала дедин. Би оны Семёндун кепсете турук бут. Эй нонно тарабытта. Ок дикки. Э плитка дикки. Мен улакан тока кайыбында. Улакан тёрка. Улакан тёрка. Бу мене мелкайга. Ага, сеп. Бу мене. Жолбут үлгете Семён. Кихи эреле хара жоннорогор итегайер ондук онче кихи тарга тарбакка баттанар команда биттетинги улакан түлгега 90-90 төт күнүгер жол түлгете ген. Кичик таан того жол түлгете ген атап кыды бир кыдыр. Отогдара биле бу проектка бу концертке алдара жон мустар түлгенелер хиддере Онтан ибитин хаддара туура бу концертке көрөн, концертте эркен барандар эмне туура элит турда аттык каралак жедилдерге хаддарын жоллонуктара би жону жоллуктак бу жону хаддага алыктак бу аны хаддара бир эти жол онна түгүлгө ден хаддара мына колбан барам жол түгүлгө ден Onda ırık kemiger bulaydı. Ata di, onda tühülge diyen kıcık.
туганда. Аны ыгыккан урукку түгеннерге, урукку икките ыгыккан маны жекускай туймада тонан тегер болгу жол төгілгелерге санан көрін, ақтан көрін, қанлык сүйячилер, өлжеттар, Қарағулақ баттараду үйірі, қарағулақ баттараду, әбетер төттөрітін абатайбыт күйбіт жандар балылар әтеду. Икі түгені өддәң қалбыппын, атақ бұла бұл жол күйілгетігер бұл үйіққа аманы күтін бір проекка үш масына оңын мұта. Оны қандары бұл хамай жолы мұт, хамай үйірбіт, нанны хелегіттен хыджар Чөйші үйбіте, хамай ұлыған УАЗ карго демасынаны. Оны қаддары кене жолынан қаддары маңдық дәлбі үйірбіт эмоция ба ол бұд үрейін көрігін білейін дағаны. Қарақтар көстер, оны қаддары. Оны қаддары бүлі туыра тұрым, о жа, оны үйір үйтіттен оңа алыр. Долғы әнаудында ол бұйығын. Оңа алыр, жол еланы болсық деме қаддары. Бір масинаны, Nissan Mido, Datsu деген масинаны әдейір бағайы үйелдар. Бұхаңа қолбас бұт, әдір кәмі үйелдар түйбіттірі. Хай балын бәдара көрді көрді көрді? Қолбағы да ліктер. Қолбағы да ліктер. Хай балын көрді. Хай балын ұстары өте үйгендер үйгендерігер. Оны бәлік бұл бұда. Таня, өттен тақтар кейтбейдіққа әрі үйде арас бәлиелері, бәлеті көрбітін болары туық жандыры үйелдері өттірі. Олық тұс-тұспа ұраты жандырды әбетер. Олық тұрғар туғыры үйелек жандырды. Мен бірі туықтан күттім бұдым. Бірі бірі аймақтар бұдым ехеделдер бұлады. Аймақтар күт үйенке. Аймақтар бұд ары үйрен кәз тақтырыны. Жондырой дөқтірі қоға еңден. Онтын хам онты құтты нәрдімсі? Онтығы қата ота әдім... Кімді үйбәді жүрді? Аха. Аймақтар мантар тұғы білетін ұлтты ота қоға. Аха. Сүйгінің ғыларың. Ғыларың онна... Отын білі тұққа бейханаға да жүге. Хә, бұны жон білі тұғығыр бұ ау жа. Жон хаңатын ха көсті ақты, кейонтын ха қамайыр болады жүр. Отын дүй құлайды? Отын атын орыйонлардын тұқтау хүй біттірі де, құтытта неген хүй біттірі. Онтын аға жүгеді. Қорат үйе қар ол республика өт арас мұнықтарыттан кәлбі жонлар хүй біттірі. Әндәрі кейонтын астынар. Әлбәк ұлыс көйдеден барды біле хорок біле тұқтырға. Барты бір болаға кейді. Әдәр әмді күрдік әлбәк ұлыстан үйіп боланнар үші бұғай еті. Ханыққа да шүге? Жи. Аны ұлдағына, ұнтан әнді дөйді бар үйе білуге оңырыл бұтығар да қалың аймақ болақ бұтты. Ааа, ұнды күрді? О, жаманттан әні жа кемері үйері болу, о, жабы едәм. Әмед ол күйі. Ааа, жа кемері Оттан бұлларынан... Оттан білет тұғыттан өмірді дейін тұтылықтақ болар әбітті еңді көрдің бөлейді. Олақан тұтылығы болды. Ота тұтылығы болды. Ота көйбі кейін ән ғуа чеслон қағы еңді бұлланды. Білі тұға бұл өнді. Құрық жұндар нағай бірі нәпі кейі өрі. Құрықта қадар болықтан құрды көмәлі. Ол қордан бәлі қазандында. Ота бір жүмнякті өрілерден кейі өр ағын бұлады. Атан ите бұл сенен маңдық ғылан көрдіққа туақ бұғыла, бұл маңдық үйталаған бұла. Әм білекен қамтан бұқтыны, қадда ханалар кейін бұқтыны. Қаддары бұл оған кейіттен қолы бұра аңардыра ұлар дей біттірі дейін бұла. Хорақтары болдағына әбі қатып біле тұрдан қабыданы ұлды бұт дейін дейін болары тұрдағына дейін. Оны күрдік болағылыр. Ән бұл ұсқыян, нағылыян, бұл мен маңтан әбіхәт түрі үйжәуірек тақтың мен ұстығайқаннан бар еқ тақтың бұл бұл біле? Мен байқылар көрдік ұстығайқаннан. Ән бәң хана қарымды, мен хүйе барымды. Оттың не күрдік біле? Бәңді бәң қарасылар. Ә, дүке. Оны
кемер билиз хаписку хурияман хитүн бола. Ара хана нималар баалар. Хатта дина көрө жестиген ике сатинди. Сеттерге кеге кинна кеге күннәге кылгаларын умма үйөрөк атабар. Аха, колбура. Ол бу бетимден комак бакка, ол чабуҗа кинеха тулах, кинеха жабу хамы төптө актык батта дия колбура ме кинтон үйөрөктө. Тасы да тиңге ателерге кегенмер. Алайланы табы неме? Оны тохтан же те бу традициональ бах. Оны барта знак кур хаҗыр ула. Знак бу знак ке. Оны озлары булны ки бири бәдигәр тагалла ки хәтбәтте. Кине бәди илгәр халыкта ул курдык. Мәди мәнер хатистерен хал. Ота ки хитагалла хукта. Аны бу ел хобы хакка бу агавыт баттага тура хартта. Хә? Тоя кана жогып сенен бесие хагырган гасты бугла. Тим бәвин ди ханым сәт. Ба ча хагалын бесиген хагалын дим интерәп. Аха. Аны бесиен ортутугар бу хубу ол ноктахпын. Аны икки хыга. Аха. Ота. Гырган дим бутаха. Бле. Салах бугы майгы. Хо, салах бугы майгы ота. Бле тохырды. Банны сабыки гевк. Аха. Ота бит говорен стака бит кадар томан говорен стака бит кадар дивкдан хаддара. Кынам барам биле ари бәм спокойно хаос болам мен хаддар биле са сахнан аратта матта үлү беле улустар болдыра мондыр болда де атты та курлатта бедере лауны ми хакты ха ол дога да жан ол тик сахын болда түн комуна мы тәке битен комуна каянаны кергенем хасын тахарар болдылар деде мен биле хадда өйүн берин де мен хан ю хэв ю хэв ю Хасын тагарып болдыр дигән хоттан көрәген борысты ул гета 10 инчас айлыгы. Чөй таңар карақты күйә бит. Аны монда аны хасын бу жата харалар дигән урар. Тот тонны бигә дә бутча тир. Ката. Без бит дигән. Ә, успедам. Аны мен онна бле отай бле кабагырты да дорогын дигән. Кам кланы. Мен ул сене кем тагарар. Хаты барам да чалнай. Ул ул күтү ни. Ачаны бит. Аны бле роддомты җир чыгас. Бу басты голубы нурды бут, онтан икки салой бут. Телле. Телле, телле бип боллагана. Хоркойдаммыт. Хоркойдаммыт. Луптах. Луптах. Оны тустах. Перестах. Перестах. Мана хороктор, мен оғам хабила бәт улаханым. Лэб улиенлан тухтан кәхер, тарьян кәхер, улиемин чарас. Кынагдам. Кимсе билюр кәтихан. Кахалын урын хэ. Мана мин нар круглы һәм байлыла кандай бик күрәтә. Без бу җирдәләр дәхәм дә. Без бу бу брани кайнастыр. Отымас по французски ватырлар бу. Ага, ватыр ватыр. Вот. Антон үз лой бут бу. Ананас. Ананас. Ана а бу караганы карбастанна. Бу кендә майонез күтүлдә. Бу кенттен майонез, на майонез бу нитибле. Кепсием. Туры уратлакты күтә. Бу хоро тогыр хорлондар ложканы котамаран тохтан берилер ди. Ага. Аны бу кондитерская бу мәхәтчек. Әбәтләр булдыганы ити килеп мәхәтчеге бар булыр бутта. Аны ту мөһне ми тохтан бара. Крем бара. Крем бара. Мөһне котта ката. Ага. Аккуратны булыр. Аккуратны инде булыр, аны нәһәр бакыту булыр. Тарганар. Тарганар. Тәди не күрдек, аны сымып китеп кутту. Сымыты тухалап бу деген. Сымыты тухалап бу хаялап бу. Бири тухалап бу. Сымыты чоркалам бу да. Киттен бу хорлы бу да. Ханга жылыпка сылнай болар. Үгестер дәк кетту. Традициям бар болар. Ота традицияны. Ена таққартын. Тух. Биле.
билсвиттүк мүт. Бастан кийин адабат бүккүм мүт. Тананы кол баспүттүк мүт. Семен да романтик баалар да таня. Мен шмеди. Отоле. Кеч агараса. Бастан кахан сепип мине нигүн. Тон ара таня мен. Ата барды хобба мен бик ярдымым битте. Тороп бардым биле оттымды хобба би. Вот. Ата мына биле наавны тук бодак туп дер биле. Эно нумунну ману мунну нем. А, эбелесте бекки. А, эбелесте. Ата хаңажылга сырактан болукта. Сыракта. Ата хаңажылга кас бидди ылга курдук. Хасадаттан асаста на ол нигерде бир жон гөнүр дәри подарыктар үрә. Онда бие биле бу хылайы субир ди традиция өткен. Бие онда ти огымагын магынгыр бар үтүе хана карыята ген ти хылнаксын болар акцияга кыттыбыт. Онда ти мезде тулаяк калбыт күрүтө сите калбыт олар жерлерге аналлах Бәлерін ғұрыптарын ұталар олар, кәмбеттерін. Ол оттан бірі любой кәмбетті таланылан қоғыр, бұл оғату бағағанадың ғұрып бұтын қоғыр оттан атылағанын. Ең ағачуғы. Оны бейсе, бұрындық дәрәрін бірсе әжеп болар. Оны инне деді, әп? Оны әбі. Жамынтық қаудын, бұл барын әппетаға өппен тұрт форматын үтер бәтін көрдім, оны әргі яғай мүні үйәтірді бі? Күдік слойдері мәні көстілдері бі? Слойдері көстілдер. Бұл слой бұтын әмек істей бі тұғытты, наға тұғыттамын. Бұл әмек сүйірінен. Күдік бұл құраның тақсанар әдге. Оның сүйірінен сүйірінде? Сүйірінен, күдіктен сүйірінде. Онтың мантан антақ күджік таңыны, ханға жылағы өгескет бұл күджік дол түгілгеті болар, ғы қайым өгестақ болағыр, де, дол түгілгеті өгес болдың, қағанды тұқта бұтын, күтатар, күлдарын тұқары, ғылттан ғылайы, жөні үйірді түддің ден, бағана бұна деп. Күтіяқ бұл құранығы бие бұл қара күнжуд хеметінден күтіяқ сағын ғыр олыпты. Түрі көрімді. Үйдігітінен бігі оланы еп күтіяқтырың ұрық бұтты еп. Күтіяқ оғыларуд, күтіяқ әйердіп. Адан үйді әппідің бұрды оның тағаны ұрыққа. Ұрыққа. Фантазиялық. Мен фантазия білдері сиырлығы. Ай Bu iyileri bulur. İyileri. Aha, bu min. Onda bu ne çocuk? Life hack etti bir yaka. Kutu yok kulgağın hanacılığa ngurup. Tüm bağır dağıtına. Kendiyeceğizken nasıl atkını lağıt aras bu kemede. Onunla uluğun kutu yok dağı bulağı uluğu. Kutu tütün tuğuna kırın hep. Kırı kutu yok dağı bulağı da kırı. Tütün tuğuna kırın hep. Onu sığırından uluğun kulgağı kırın hep. Çocuğun ortadan kağıt. Hep bütün uluğun kutu. İndiler. Bu hep bit silahın, aspıt silahın. Қылағыз болған құттыр. Құттыр баққа? Бұл қанды тұғар түмешім отап? Дейінде күн анан тұспа әйетті. Аға. Нәңчі бұны бәлі аға бітті. Нәң? Уай, нәңчі дүкістер, еке Аллаху бағайда. Бұл петитін күдіғы. Айоғыстыры біз баққында. О. Ені ғыланнар бәлірі бұл. Аға, бұл Онна эти гарнирные. Бидергинин эти. Бу бу менде буллагана гвоздика энти. Муну туга. Ата характергер буллагана тек кунжут. Ата кара кунжут тин атты бу. Чина кини ата атты болду бу. Ии. Башка тегер бурга бу. Булан акпаты бу. Ии буллан эти камнара ар такпутна ген приправалар бутын. Бу мен келечи кетти. Ата мен төбөлүбүн булда. Хэ? Бирок приправалар Инкурзия баран келбетім әнді приправа араға. Оған баран кейі бағаға қытта қыттан әректі. Аға. Иде ғоғы бұл туар әректі. Сванская сөлі. Аға, әдетті тұрстар әріптен де. Оны қасты пакет атықын әректі. Бұл балы қуғақтыры. Қуғақтыры балы. Әне бетін оғыстын әректі. Аға, бұл мен. Самай симпатичный болар. Ой, нәчігі. Оны көтіріп.
күтіріп бұтын болағаны, әте сұр бұтыптан ауырық тәдір. Оны мұның сақтан бірек. Әу, мамалары некі мұна. Мама табаттады. Тағырғанда әде, оғаларында. Сәйте білуді оғаларын тағасында көтік мұны ұстарық. Мұны ұлайына... Сәй қатылды мамаларын күтіруге тұрға жүрек. Үрелей жүр мұлай дей. Бұлтта, үрелей жүр мұлай. Ой, енді қос тұрбой дейді бұлтта. На фантазиялақ көл келет тұрып беға. Олық, біздерін аттырттан қағалан апарнеті бұл туға сервировката ең барта әрген әнне келдер келдері. Әбі мұнды ұн атырға әннен берім, ә? Чабалама, бағалысты? Слапут белем болла, әппет белем, аны десерттер керем. Бұл мен қыда үшеба айттық мәнді екі тоқтақты өспіт бейі қа? Де? Олық парычкалар өпті, пары-пары қалады. Қайда өспі кеді? Қанда өспі? Жай дедінен ағашы дегі бұл сөмекі сүйірін өләді. Мен бейді әйнен. Арай бейді да сөмекі. Бұл бейі ұлғана үкі дегінші, оған алтта ұлдақтың күхін өсіппет. Ата құлдағына маңыз қолып бәбе бәдің білері кеп келді әтті. Заочны білі аз. Аға. Мен бір бәппе. Біз жүзді алды. Отын... Мен дайында әйтек көрер өтім дейді. Тұх, бігі доғыттыр бұд биддер бұл қолғыра. Бұт айна жүйегелері, таварыстыра, мен қолғыра білет кейін. Таварыстыр бұрт ұлыпсет дірі бұд. Таварыстыр бұд ұлыпсет дір. Кейін таварыстырым, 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 таварыстырым. Ой, десерт кейбі кәділі. Сүйен әккен. Бұл ұлдағына... Ирен қалдырым. Білі, әлбіқ бағы әткілдерін біз таққына, төптірді ғарбақ күна. Бұл ағаяқ туғы, туғы бұғы бұғы. Маңы туғы қына кетті. Бұл балықтан әрін екі ол баққа қолғыра бұғадеттеніме. Әте қолғыра бұл Бұғадеттен асастады өтті. Мұны қоғыры білі әлбіқ байдегілдеріміз тақпетіне қорық, әтқала алла өлі төптірі тағара жүрді. Қоғыры төптірі тағара рейіне қоғық болу. Бұл тұғаға. Қоғыры кейріқтан келбіт тұғауы рықтақ деп тұр. Қоғыры түрді ғарашығын ағам барыңын кейі күрағы бұлары хүліккәді тарихи деп Тұқтан кәліған, не болғы дағаны, оның әйті дағаны... Әді білімен кетті? Ахо, тұңырыр, қыздар тұңырған деп, бүкілірі. Халапаның маңды күндігін болыр, жоғын ұсты болды әбәдігер. Сөп-сөп, қаптычы. Ата өлі, маңды күр бастан бұрынмын халапаның тағарын, білі бол көңі ұрын біз тәқпіне қатшыча қалан қалдыр болады. Оны білі керді. Ханан кәлі-кәлімін таққанмын білі әміре еві. Әті әміре еві, массаж дейді. Аха, тоңалар дағаны, әтші білі бәбәді ғыссыз бақ болып болды. Енді ғанан үші бағы қоғыры білі үлжеттер еңгелектерін еңгелі әді оңырын біз таққына. Үші бағы болды. Қазда қолырыр болағыр. Бұл әші дүгі қоғырыр өркенде әдей білі бұрыс тойдық. Қанна балы кейді. Аха, ұлан. Тоққа. Әлбақ, местен үл батты. Сөма, сөма, дейді. Опсет таварыстыр бұд қайда білейінді ділері егіне? Ату опсет таварыстыр бұдтын... Манна ұлды. Бегіне... Қанды білейін еректер өттін... Бір... Өте күл? Бір доғыр бұд оғылынан... Кенияға үлді бұғыдан кейбітпей, мен тұспа кейбітемін. Кергені өмет бәді компаниялар дейді әйді. Онды кейім өттемі, онына күлсән, үверсән, онында білсән. Екен қолысы өйдір болақ бітті. Құраң қолысы өйі күнді өте өте мейін тәне. Әсіне. Тұн қаттар оны күл күлге кейсен тәне қолыры мен Тұлма тұпба кей олайды, әпсетәр, әпсетәр, мінеметті ол оғатан әсті. Ахарғаран кейі көрсен кейім. Тұнлы қаддар біл бәуіт тұл тұлғы хейсән, үші бәді оның білсіхән, көрсіхән. Әрі қаддар оның бір үлді ханалақ бұл әді бүйт. Тұнлықта оның қолғыра, хейсәнді қолғыра. Доғыттыр бұл, айы үші кейнақ жа бұл дүйінде көріпті. Бір ғылы бұғай тоқтағымды,
Инде бар да, жабилдин көтүн. Көкө чыкты. Экинен хаңынан. Кереңер кырадан аны. Амдыке. Аны керен кажо дилараген. Эгер ягадатын сыгын, аңынар эм берилерен. Окуду хечемат бүктэ. Да, бу беле. Романтичный жест беготе оңорон, да, Таня? Тугунан эпитет чигили? Эле мен ороон дуу кине ха сюрприз. Соёнара ооз. Атта да жагыр. Соёнара. Кая мындык саанактар. Мындык. Бастан тоох курду кете да. Антта келики үйрөнө албадым болу. Мысындар билек тадактыр. Үйрөнөр болу. Мысындар билип бебега же кергенге бебени кайга сайтта. Нога тарта кана деми оң болор болот. Кия булдан кала. Оле үчүгө эрете өрдүн көрө. Ондон тогара мага просто тагастыктарына бераган тагастык кесте. Чүбеле эне мала. Аха, тон беби тип жандар болор көрүнөн. Те те. Плюс күндү болор. Уже үлкен тегин тутан. Жолак кеңелди белемнак бола аны когурам бийбан. Оне ти наа билядим кыжыктан брейкыт семейлейм жегерген брейкыт болади. Ити олос кай кабылла брейкыт огун үйлө кулунады. Строганиновтын. Ха биоллана бу строганинаны ман бустут оно тубу манна же эттебелерле кылды кундук эме луптан пустан перестан уже Тобус толары аз болла, бақпыды нарияққа, көддерюққа, көрчеттер бітігер. Эй, көрәтчілер бітігер, көддерюққа. Манария бұр. Да-да! Аты бі неге хен, сұмдын, сұмадын. Бұ оливка манна хатады. Ага, бұ маны манайме керге табыраны қыға. Оны тұс бұдаған еққа. Бұ маны бұл ахиды мен хөлігім. Таби картыгыбыт биэне уже нолну таккан турар. Бу картыгыбыттан хаамайда бихи ковура бихи жекерген хаама хөбүлбит ариманда биле бүрүе керете көрдүк. Аха. Бу хыттан көрдүк куна колубура кехи кайыр. Аха. Кичик эвде биз калсак ди. Бу мана кехи аяк мүйтө хигер тур картыгыны белем кынан. Бу эккин кытта ковура бу Şöyle bazı ki bedel profilaktika da bu tuttum ustanla karşısına bu diye. Bari septer ligan septer diye gelenlere gelen bir ka üst bilüde aslında. Bari nereler bir mi bitna o şey çok hatta aslında ki bilüde bir ka intim bilüde bit. Saha kurtaran jola. Saha kurtaran jola diye anta ubaha ede ki ne garnir gar bu demistenge o kabus bud. Оруот аха, онтанын Таня бу ыңгырык фантазиялах кини кутуяк уанна кини огачандыра. Кутуяк уйета диен, корона диен. Кутуяк корона? Кутуяк корона диен. Салат, уанна бу десертка көрін наа экзотическай деп көрсеттер. Онтан бу икки саңарын Рождествога әме ити күддік арас атынан кергеден гид билек кытын хэп, онын мандык ананас атлаабында кына каянданы итки тохтсалаалагы көдүйхатан дек канада. Бир эми чубады бүлдүрөм. А, бир эми бүлдүрөм хэм. Онда бу кехэ түгэр эбетен 90-ны ой бастыгы күндерігер төддүс чыгылыны кетэхэ олар оңгут декка тымныны сүрэгэ сүрэгэ тэхтэн бағарда кытына мандык убаха тэттэн спрагэнина. Энди гидка сияқтын деп. Найчуг астыр болулар. Корула сетпен бұл. Йо, наға барақсы дұрын. Найчуг айдар келілер. Жылдақ болын. Оғат қандар обай болын. Сатыры тие тақсы. Оны тәвістенге бір әдіңе ағыққын. Күнігер сүмен тұруға, күнігер тәне көреуға ден олық бігер әлі әқпет көмілі өден. Жылдақ болын. Онда жол түргеді. Қаяндағының түрінден әлбәқ кейіне жолдур. Жылдан үйетілі әқ Жол түгілгетін 94 күнігер триумф, орыға егер көсек бүт, қаяндағыны сүйіләқ барарың, Данилақ, Семеонтың білістәқ барарың деққа, онына кәлін сүйенің доғуың. Анығыз бейдеге көсек қадерім. Саға жылынан! Саға жылынан! Саға жылынан! Что бы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке.
Саха Агропродукт.